بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، إن الله خلق الإنسان، وإن الإنسان مستخلف في هذه الأرض ليصلحها ويعمرها ويعبد الله عليها، وقد جعل الله سعادته في طاعته وجعل شقاوته في معصيته. قال الله تعالى: ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقيه فأولئك هم الفائزون. وقال أيضا: ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. قاكر المسلمية ما مبارك خيبو مسلم يا خيبيرة مخافل المبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قاكر ونخاكو لا فلفي ألنا ونده أنا هون سايبوه يكوي أنا ها أو ونخا في فني ربا ومن خبوه يتي ونخا باتو ونفاغنا نيبوه فاري na ala kirin tana wamma kunna fanyisa a hui sufe kui ana ha wamma kunna nyakhiya fansa amatandi kui ina kolon madinga kirin alquran alkarim khuira wa marigina he wa man yuti Allah wa rasulahu hamikhina han ala hui sukhwana kha khaira wa yakhsha Allah wa yattaqihi amanga ko ala yara aman ala matanga fa ulaika namikhi humul faizuna nenan na mikhira na khibara kunnafa aman na khayal alquran alkarim kui wa man ya'si Allah wa rasulahu hamikhina ala matandi anakha khaira wa yata'adda hududahu ina khattuga khanani yehunna anani na khisa hina hanesagum أي غدا دينا خيمودا مني يدخله نارا خالدا فيها عرسو متيني إبو متينا خي إدو منا كدي وله عذاب مهين نيخان كتينا منا نكاي بنخان فندقي خورو نيخان كتيرا بانغا كريه على خوي سوكوي نامون سكوي مخي خييته لاسلي إخايا إلا adama di wantana wonyata lasili ya ilamma lasili na munsira mihi barki ibar makina khe ila sili fanyi soto mana temine itamma furena khe bari ena hala sili fanyi fima futi kui ifallam me mi khe na khe bari ilamma ne khe ne lasili ya ila lasili ya ilamma munsira futina naki wanna nan ma fe de hunyito إن هم لرابخي النكاح الزواج أنك مارياج خمين جناتجي وندرس إن هم فلوه نكي ونفهم نسودي أكوي ونفبي بتجربة حكي لنا خينا خمين جناتجي من قحكري مسمى أمارياج ونا دينين هنكوي نتم مسمى مارياج النكاح أو الزواج عقد يحل لكل من الزوجين الاستمتاع بصاحبه فتي فندخي ما ركوتي نانا نغار باما يفتي نغما فريه بلين أدخامي إخي يتدخامي بورلا كونو أنا فندي حلال ريبه فتي فندخ نانا خمانون جيني توفا فندخني إخي دخامي بورلا كونو فتي بلخيمة على نانا أوتوريزي خومبه وملما ونخنبا ونواهم فيرا على ونكنا مكينة نفتينا هنكي حكينا النامة سرينا النامة نانينا النامة كيتينا النامة ومفاما سودين حنكوي يتولو هنغا كرينيا مبارا وبينكلي ونكون تلوماتي. Won Marigi a futi finde mon sara won be sariye nara Ala na xe won be Alquran Alkarim kui ana xe: "Fankihu ma taba lakum min annisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a, fa in khiftum an la ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum." Ana xe wo futi ti wo futiraba sera naxe halalaya hobe ginera gine firin hamar gine saha hamar gine nani hawo saggaxu tinxinde tagimbe xa kirende xo hana mara i xa koɲi gine ina kafu a ma alo won koɲi fe na xa mema hala muna wonyi waxati hana mara hasanana muna wo mayamane kui na koɲi gine ne da xaxi xamebe a xane kafu a xa gine ma alo na miyamme Muhammad sallallahu alaihi wasallama a xa gine won bira xili kolon ena xamma Mariyatul Qibtiya na kafu a xa denbaye makina xe nana xa di kerenyi bari na xan xili Ibrahim na kui nga kerenye won xa kola falafe me ki lasili yala mafutinan na futina hannaki kitinan nama nanan gbegbe barakana won khonyi nanan gbegbe barakana won ma société kui won wama won hawa na fe nan ma won mai darsi ku won mai video kui ala ko won ka hakke kolon won na hanna tangama mi xe xa futiya la madi futiya la madi mun se futiya la ma mun se futi kanama mun se futi yoxon fomma ha hunna kana junubi mun dun na mi xina xan sotoma i futiño xera mi xi hakke mun dun na i xa ginema i xa gine hakke mun dun na ima won fama sodi na nan birin kui kono won na kola fala fe won mukiti tongoma sese betama Qur'an al-Karim mara han mara Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha sunne an hallu wonyira won marigi ha aya won han falaya: "Fankihu ma taba lakum min an-nisa." Won ha kola fala fe yi aya na hanki gine firin futu fi gine sagan futu fi gine nani futu fi ala na arada hawombe mi khimu lam me hata fi yaradi fala fe namura bama ha mi khina ha fere soto abalwe khalu ayila aha koloyat afateti mara ayira se anera balma na hanna nabirin na ayira mi khilamma ina gine hondo kona yibirin na kilma mun sema alko adama di khiyata matanga fe nya hima ihiya tratanga ina gasin ala yele kui ina khaddi bari lasli muna na khamma akilma na namma ba halasli muna mihima ibara khafe kunna kana itan na kha sotoma alima bara khafe kunna kana na kui ala na khayira da hawombe futi muna faina munsera futi muna faina yikui futi nyoma firinye khamenun gine ge birin nome yetema tanga de feñaxi na xamma na xa ñaaxu ala ma tande kui na xam findi kabayrora alo yene hadama di bar kisinama ibara saniya inu ala de bara fa futira kilmana namma e man ide na xe sotoma ne fan lasili xa fan itan na xen turuma tixi i xa kula fala fe iwa mai lasili xa fan kina xe ina xe fan bari malam ne fan lasili xa fan nakui nga kirinye wo mo wala den hayinan marigi na xe wombe jife na xam birim matengeri aman na xe Alquran Alkarim kui ana xe: "Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum." Ana xe wo ha kunyi fere mun tumune benaki wo kata wo xe rafutu wo xe mali anon mi fanye wo xe rafutu wakati ha futi fanyi soto wo ha kunye yama ano wo ha kunyi gine na xe munoma do de wo xe mali ala ko na fe nya khiraba kono ngakkirenye futi forcé mara di forcé mara ala to afala hawon ha futu a fera na luna hambe na miyamme Muhammad sallallahu alaihi wasallam na xe wombe foniki surtout ana xe: "Ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj." Man istata'a minkum al-ba'ata. Ya ma'shara shabab, wo tan fonike hamihina hanno yigiya fe sotode fere nananan kui igina yigiya igina daga tamakina kai falyatazawwaj ikhafutu faman lam yastati' hanamuno fere munamihina khambe fa alayhi bis-sawmi mana lamma khasun yiraba fa innahu lahu wija'un ina sun yiraba nana hannaki na finde manebe yete sukusera kono yete sukuse di alo ina khurse bana amuno ma dibarde a haye mu berma gina fe makina sun yina nan na ba ma konyibe ay kha shahwa kasi imu fe kana na kuinga kerenye na shahwa fe na hannaki nanan duniya kanama fe nya kharaba na ham finde jenera annun loti kankeya hana so dede na yamane bara kunna kana na sembe soto dede danke nan fama men ke mal hawantanga nama nanara mikhilamma e khafutu na khanna fere soto ino ma futu de e khafutu iraba ha fere mun be khafutu na miyamme na khafa alayhi bis-sawm ila ma yakhasun iraba fa innahu akhaddu lil basari nanan fan ya khama ma tahunyi iyama tahun nanan fannara nanan nahi iya makoto ya makote be wa ahsanu lil farji nanan mai ngai boy fanna kantama imutin yene faman lam yastati' hafere musanana khambe futi be la khema fa alayhi bisiyami toujours ay kan khasum nasuyina khannaki fa innahu nasunyira bafi amraba mafu harade lahu wija'un yate sukuinara na haraba me kha shahwa na haraba me kha sinyene anana mbama ala ko ina hasin ala matandi fekui na kuinga hakireye o madarsu singena yiki futi be le khema o mfama o mawala khadema tide bene ko mo hafara o be ngakireye yina hanyiki na khanna partager ala khi khabara soto afala man ham falakhi ala khi khabara soto na handanginara mhoma khannema wona kawandi kasete to wona kawandi video to wa partage ala ko khabara soto yina hanyiki an bebe malima won fama na sode futi kite kwi hakke na khina futi nyoko tagi mun se futi famma mun sa kanama won fama na sode na kwi won ka tagraba ana hay video masoto i ha kola falafi itan ay muna famma haitan hayi muna ma asomi beta yira na ha muna fanyi siga man hambe ala ko khabara soto alo na hafala na kinga kerenye mo nan fenre mo hafala mo be to lohe mo khamo nyungoma wo hay video wo ha attahun o man khadwa uraba ala kha sabati wombe ala kha sonya wombe won gano futude won haba koy boleya na han arabama fenya hiraba hana mara har mi futuhi ifayne isa fenya henderaba on fama sodi na birin kiti kui na yunu mi bo kina khe masibo ina khena fora normalement hami khina khan sim fenya hende ifutuhi sayana na fora kono on fama na birin tagira bade ala wo kha khali soto madine kiyama anara wanna beni wanna falama wo birin be mo bara wo khaybu yinanna mudiriya majlisiyira to mo hafala wo be youtube ra anun facebook ma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.